Chuna ting ge ziemmena kane kachu kechu chu tewbe ze, pezai kecham kechambe gene tew ze lam lei. Aige police ramme ne lei ze, ’nting ra hangge rang ai lei. Number +91 changge 140. Aipau number za kuai su lau, chu ze rang ai lei. Aipau number kuai dezaine, nangnui gu rangkâng hack tew gu lei. Chuna ne anui gu phone number, zaine bank, Aadhaar, pelane link bam di ziegene, chipau ramme ge kuai su lau chu lei. Aige ngau dai ze lamui lei ni. Ze helambe pi ne, rangkâng anui zu chu tew ra hangge, call tew wang ze, zai penui dege rangkâng kesa kai lau, acheu dezaine rangkâng nang misongga mâ ngau gu lei, ze chu tew lei. Lestu aige, ziemmena, acheu ze kaningchingbe kau ne, pechiam tew lu ze, pa hangge rangkâng kai rabe heli tew lu ze, pa kedui lei, ziemmena zu dui lei, ze chi lu ziegene, mipeu hangkat gene, acheu ze aige, pa ne pedeu ze lam lei ni. Pechu chube luage pa ne video recording tew lu ze ’mpau de lei. Zai aiza ne, rangkâng dui tewbe number lei, acheu di ziegene, acheu zene, nang kai pedeu ni lau, acheu ze, penai kat kat chu kage ni, phone gene. Acheu ze pa ne video recording tewbe ramme, aize nang gu number ze, mina ramme zu teilia de, haimena zu teilia pei ngau kam gai gu lei, acheu di ziegene. Nang ne aigum bam zaine, nang gu phone number du hack tew tau di gu lei, nang gu number ze lu tau di gu lei, acheu ze, rang aibe luage, local ne kailak kai di lei. Pa ne pe gu video, pe gu call number ze recording tew lu ze kacheu lu di ziegene. Chine mina kachu chu tew ze, pezai kecham kechambe ge lam lei. Phone gene lei. Chuna pelama ne phone number ze chuna ne Aadhaar, bank pelane link tew dibe ziegene, zene ai UPI pin pa ne kie de lei. Ze pechu pe gu rangkâng, pe gu account ge bambe rangkâng lu ra ziegene. बेटा, तुझे दिक्कत होने लगेगी, समझा? तू पकड़ा जाएगा। एक बात मेरी और सुन, एक बात मेरी और सुन। हाँ। अगर मेरा ये वीडियो पड़ गया, हाँ। कहीं पर भी, Zaine aige rangkâng chube. पूरा फोन हैंग कर लूंगा, ठीक है? अच्छा। Mi gu account gene kahegabe runne mak ge. Aige rangkâng heli tewbe ramme. Zene rangkâng heli tew ze, helambia pia rangkâng luisiak kai lu. Pe gu site ramme, perei pe kang pie kedat kaibe lu gane rangkâng de lei. Lestu pelungki lu gu dai dege, pelungki â ne blank. Hela kangaube lei meza, peheu nuk kam gai lu ze, pelungki â perua la lu lei. Zene chipau runne mak lei a, rangkâng namai ’nzua siak pe gu note ka ’nsam kam rane lesu du, ze bank gene teleu makbe penui, ze mina ramme du chu ze, aigum ze tewbe kam lamui lei. Aize rangkâng hai mengeu gu bundle lei. Zene ai bundle ke deki bam gu meibe packing tew lu lei. Zene ’ngkeune ze bank ge rangkâng lube ting ge du, henam gu chairman ramme, development secretary me rangkâng kuibe ting ge du, anui ’nting rabe lamui de lei. Peluisiak kai lu kane pelungki â perua ze lei de. Pini lu ni, pelungki â blank lei ni. Hela mâ rangkâng de lei, ngau i sang de lei, cover ramme lei, ngau i sang de lei, rangkâng de lei. Pechang pechang pelak gu bundle de lei. Nege lesu du pela ze, kaheratbe gene, blank, mina dege teitau lakbe, teilung dau lakbe, bundle aigum de lei. Pezai kecham cham ze rangkâng de chu tew da, ze rangkâng aize pelak pelak, mi aize, ta kû gai de lei. Zene aige lei ni, mobile kasutme dui, chize pa heli tew lu, ze gari gene mei, aize sutbe. Zene gari sutbe ze, ’ndai luage gari tatchu gu meibe pe ma pie sun lu ze, ’nzau gap kai lu ze gari tat ti chaine chize, pa tei lu tat ti ti de lei. Zene gari ’mpui ge ’ngkeune ze hebe hega tew ze bamme dui ’nting ra. Chize mi deu zie ze phone tei lu ze bam ma. Phone aize kat lu tat tibe ze chang 10, 20 mi chena ne phone pe mi seube gari ziegene bam de lei. Kane hega su tew ramme ge gari dai pau lu ge ngai gu mei be kau sun lu ze chize gari ngai gap kai ge su lu tat ti lei. Zaine aige chipai hangkat zene, apau heleumena pe gu mâ-net yibe ramme sut rabe ziegene paper ge reheu kai lu ze, chize pechu lisikia ra hangge lang de lei. Chize lisikia ra hangge piebe luage pe zu sing ge tei gaibe ziegene penai kahege de lei. Kane chipau ge reheu kai lui di kau de lei. Zene chipau reheu rim ze ngui gai lu ze, aige heleu mpui ze pa ze pa hang sia keu di de lei. Kane pe pau ra ga nang ze azangpeu ne ngau dau du ze kia de lei ni. Chiziegene anui hebei hega tew mei dekau dekau ge tatbe luage, mi runne mi deu zie ze lungdau lang lei. Zene chuna kedei perit peting pehî sia dibe ziegene, chutewbe pe ze kecham kecham mi zu tew nsia rabe, mi gu tew ngga rabe, mi gu seu tew rabe, a gum he. Chize, mipui, mipeu, kechîng, hena zi ta de lei, hega seu tewbe ne pui ze, a gum ze lung lei. Kemuibe ting ge mi chî mak chai gene seu tewbe run ta de lei. Ngau ze, ngau ze, a gum ze hega seu tewbe ramme, pecham kecham cham te zem de lei. Azangpeu ne pechu kanei de lei, nang chai ge nang de kau tei kam bai mei be seu de lei. Lestu pa kam bai de lei. Lestu pa ne police du kuai lei be luage pa du hing ze, acheu ze, tei la. Kedei peirei ge chutewbe, aiki ge, aizeu ge, pecham kecham kecham, airunne mak lei, aipau sone du mo ze lam lei. Rangkam mak lei, lestu kechube aiki ge, aizeu ze bam degene. Anui hebei hela tew ze tat tat me dui, anui deu zie ze bam ra se lei. Mi su mi chai de kau wang mi chî makbe ziegene, mi deu zie ze bam su lau, ze rang lei. Aipau pui ze pa hera de lei, dege lestu, piloni CCTV ramme lamui lei, ze luage pa phone me pie dai de lei. Chine kedei peirei kechube a gumme lamui lei, anui deu zie de lung su lau, ze rang lei.